Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Wielu z Was zapewne pamięta czasy, kiedy w PRL-u królowała kostka z dorsza. Dzisiaj często spotyka się przepisy na dorsza w formie filetów, a ja dla odmiany zaproponuję ugrillowanie go w całości na ostro. Zachęcam gorąco do wypróbowania przepisu i zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl po więcej propozycji kulinarnych. Dorsza nacinam ukośnie z obydwu stron w najgrubszym miejscu. Z papryczki chili usuwam gniazda nasienne i bardzo drobno kroję. Najlepiej kroić w rękawiczkach foliowych. Zielony pieprz rozgniatam w moździerzu, dodaję sos rybny i ostrą papryczkę chili i całość ucieram na gęstą, ostrą pastę. Pastą nacieram dorsza z obydwu stron i odstawiam do marynowania w chłodne miejsce na około pół godziny. Imbir i czosnek kroję w cienkie plasterki, a cebulę drobno siekam. Patelnię do grillowania albo żeberka od grilla delikatnie smaruję olejem. Grilluję rybę po około 10 minut z każdej strony. W połowie grillowania na patelnię dokładam cebulę, czosnek i imbir. Jeśli grilluję na prawdziwym grillu, układam je na tacce. Oczywiście posmarowanej olejem. Cebulę, czosnek i imbir podsypuję cukrem, żeby się skarmelizowały. Gotową rybę układam na talerzu, ozdabiam imbirem, cebulą i czosnkiem. Podaję z sosem cytrynowo-czosnkowym i gotowanym ryżem. Po wierzchu posypuję drobno pokrojoną cebulką dymką. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na pozytywnakuchnia.pl.